Чурапчы Мындаҕаайы кооператива 200 миэстэлээх Саҥа хотон тутуутун бүтэрэн эрэр. Алтайтан 200 ыанньык ынаҕы атыылаһыахтара Саҥа кэлэр сүөһүгэ анаан сиилэс уган эрэллэр салгы биһи корреспондент Лена Дичковская кепсит. Сиилэс теним нуга халбыт сүөһү сөмэһиннээх ахылыгын билэмнээхини быйыл республикаға манайгынан, amma баяннақ кытылыгар олорор мындаҕаайылар сөргөттүлэр. Орус сопхоз болон олоран сиилэһи алттан артыһынча тоннаға тиийэ угар биддэһэллэр үлэһэттэр. Бу мындаҕаайы ен аттаах тыық хаһыстыбытын кооперативын тутаах жона. Кыстык бастык күннәригер 200 миэстэлээх баарагай Саҥа хотону манна үлэҕэ келерехтээхтэр. Хайы уяға Алтайга тиийэн 200 ыанньык ынаҕы сүүмэрдэн талан ыллылар. Карантин кенниттен сетини саңғатыгар сағаннақтар мындаҕаайга өктенлектері. Онон бу сиилэстээхин үлэтен солтата олус улахан. Сиилэстэ камбайыны туймада лизин таныл бұппыт. 5 ыл осурочкалах деханада. Эхилге тағалан төлөктәқпіт. Білеген ұхабыта бейіне дере көрдуғынан сиилэстээхимитен түміктөктәқпіттен көгалар көтір орабыт. Мындаҕаайы кооператив сиилэс угар сорғаныстан кырдьаҕас механизатор Владимир Хастаев бастыкынан төмөҕө келбит. Ыҥыра кэллэхтерина аны соох болан калдым ден үлэттен матымары касты күн диетигер лигиччи олоран кетеспит. Бэйтен курдук ветеран масынатын кытта иккен сиилэске сүрүн күс бола сылдьаллар. Камбайын бу 5 көбәйи баһанаттыгар толору үмбит эбеһи оксон куугунатар. Көктү ылылыбыт эбес ардага кууздаптарга кутоллар. Бу ровесниктен сортах эбес бурдук. Маны бу көктү ылан кырбас сиилэсни комбайн кырбастан онну хантымытыр кына быхан баран. Маны кэлэн траншеяга кэлэн сөөкен жиппенитен баран онтон 10 күнүнен уже сабылыктак салгын килбет болар. Онук чөй бидеминнэх сөөхө халыга сиилэс ден болар. Биһи сүөһүбүт ахан мантан бэйбит булнар соруктаах турабыт. Онна хантан даганы атыласпаппыт. 100 гектары бурдуунан 109 гектары сиилэхинен уна зеленканан алар соруктаах турабыт. Сиилэс канааны хыллыбыт эбес мора болан тоҕурумтүө долгулжуяр. Амма оҥор ол тоҕурумтүөн көстөрө биһи күйөх массаға анаан ыстылар. Бу күннерге күйөктү оксон ылыктара. Мындаҕаайы кооператив быйыл барыта 500 тонна сүөһү сөмэһиннэҕэ хылыгын ылла. Эхил ыһыны өсө кеңе тиэхпит дэһэллэр. Маннук жон барын тухары сөйһү бар болу. Ол ата омукка тыын угар тыы сире бар болу туруага. Лена Дечковская, Эдуард Макаров, Сақа телевидениете. Чурапчы.